światem, a każde z żywych stworzeń to mój drog. Jesteśmy połączonym z sobą światem, a natura ten krąg życia wprawia w ruch. Każde drzewo światuje, skąd to wiedzieć masz, skoro ścinasz je. Tak się zmierzam księżycową nocą, lecz ludziom wszelkich ras i wszelkich wiar chłonące te melodie, co z gór płyną, barwy, które kolorowy niesie wiatr. Możesz zdobyć świat, lecz to będzie tylko świat, tylko świat niebarwny, który niesie wiatr.